Ba Fred Matiang'i. Bono abarai ao ao bare ababwatani naboigo eganga y'okorigia ebirogo ao ao bi'oborai ase ekaunti ya Kisii naboigo ekaunti ya Nyamira. Abwo boigo bare ase etimu ya Matiang'i nigo rituko ria rero baekerana na gokora ekampeni yabo ase ensemo y'ebunge ya Bomachoge Church. Bakoragwa amo noyobwate eganga y'okorigia ekero ki'obochumbe bw'ebunge eyio omanyekine buna Zachary Onduso ase erieta rinde Olympic. Nigo bono bateba buna mbachie komobwatesia Daktari Fred Okengo Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense omwaka ogocha. Abareu abwo nigo nonya nigo bagikeirie chiburaburu chi'egesiasa echio chigenegetibwe ase ensemo eria ya Homa Bay rituko ria Jumapili eiki yaeta, naboigo ase ensemo eria ya Nakuru. Egati y'abareu abwo bekerana ase ekambeini eyio namo na omorai Morara Kebaso, naboigo Orosa Orondo, naboigo Daktari Birundu amo nabarai bande abange. Omoriketwe Apollinaris Akama Nero ika chinsemo echio na koboania oroboti rokobwatia. Buna enchera eyemo y'okomoakera ekoko Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okoboria ekerogo ki'oborai bw'ense omwaka ogocha, nigo abarai korwa ekaunti ya Kisii naboigo ere ya Nyamira abwo bare ekiama gia Jubilee bakore ekambeini y'okomoonia Doctor Matiang'i ase chinsemo ao ao ime y'ebunge ya Bomachoge Chache bakoragwa na Zachary Onduso oyio okorigia ekerogo ki'obochumbe ase ebunge eyio. Matiang'i eh? Matiang'i ah? Sisi kama aspiring members of parliament from the Gusii and Nyamira regions tumewakaribisha nyinyi wote hapa members of the press, na tunasema ya kwamba meli imeng'oa nanga na tunasema kwamba we are unstoppable. Tunataka kuhakikisha ya kwamba Matiang'i anaingia ndani ya State House. Mimi ni ni Zachary Onduso, Olympic mwaniaji wa kiti cha ujumbe Bomachoge Chache. Hii ni timu Linda Matiang'i ambayo iko hapa. Sisi lazima tutamlinda Fred Okengo Matiang'i, tutakaa na yeye, tutatembea na yeye hadi mwisho wa safari wa 2027. And 2027 Gusii engima ntobwatie another candidate. Omonto onde bwensi ore omorengo onde gose omorengo onde amanye a direction has already been given. Abare abwo bagokwana negetaseni ekege nigo baboririe omogusii kwenekia buna kera oyomo nkobwata are ekura, ekiagera eyio nere enchera yoka yokomosoyia abisi Doctor Matiang'i. Abagusii tobwate ekura ase obonge ase engencho nero yoka eranyare gotorusia ase ense eye yaito yaikeire. Tushike kura kwa wingi, kila mtu awe kadi na ushike kadi ya kupiga kura. Naitwa Rosa Orondo na nawania kiti cha wamama Kisii County. Leo tuko Bomachoge Chache, tunataka kuhamasisha watu wetu kwamba wakati umefika kwa wale ambao hawajashika kura washike kura ili tuweze kupiga kura eh, mwaka wa 2027. So ase abagusii baria bantegererete bono iga, I'm requesting you, baria batara register, ba register ase obonge, nario toranyare go support chicandidate chiaito, nario toranyare go support Fred Okengo Matiang'i omwana oito abe president. Ntagete koachia omogusii omogima ase ageta. Tosoke ase obonge, ase engencho oyominto Fred Okengo Matiang'i osokire akoboria erango yaye 2027 koboria obopresident. Tomobwatesi buna omogusii. Boigo nigo bagiikeria chiburaburu echi chienekigwe ase ensemo ya Homa Bay naboigo Nakuru, na koboria abanainchi kobeka omorembe chingaki chionsi. Na vile vile tunataka watu wetu watulie, wawe watulivu mahali popote walipo, kwa sababu tukiangalia nchi yetu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo hatutaki. Kuna gonism ambayo imeingia, watu wanawawa, watu wanaombana pale hapa na pale. Kwa hivyo tunataka kuombea nchi yetu kwa njia zote. Tunasema kila Mkenya mahali popote alipo adumishe amani, lakini amani haiwezi kukuja kama watu wanapigwa nyumbani zao, kama viongozi wanapigwa mbele ya televisheni na kama askari wetu wanasindikiza wahuni kupiga watu na kuwaumiza. Kwa hivyo tunataka kusema lile jambo ambalo lilifanyika pale Nakuru kwa Mheshimiwa Gachagua na ile ilitendeka pale Homa Bay ambayo ilipangwa na ilionekana kwamba ilipangwa pamoja na polisi. Nataka kusema kwamba hiyo jambo ambayo imefanyika ni jambo mbaya sana, na ikiendelea hivyo nchi yetu haitakuwa na amani, kwa sababu itafika mahali kila mwananchi itabidi awe na silaha yake ya kujichunga, na ikifikia hivyo serikali itashindwa kuidhibiti nchi. Omoerio nigo baborire wizara y'oborendi bwa ime gokora obotuki bwa bwango erio kobeka biara bakegerwa, na koboria abarai gotiga gotumeka abasae ase okobeka chiburaburu. We want the police to investigate and bring those people involved in these crimes to book. Otherwise lip service is not going to help this country. So tunasema kwamba tunataka amani na tunataka kutafuta kura kwa amani, na rais wa nchi hii ambaye anasimamia vyombo vya usalama na vyombo vya madola aweze kufanya haki kwa kuchunga wananchi. Ko ripota erigeta seni gia Nsoko TV, ncheria Tanaporinaris, akama.